Кэргэһэлээх Үрүҥ Аар Тойон Күн Күбэй Хотун Бэртэх көрүн Мичик гынан Ыһыах урааҥхай сахаҕа сайын кэлиитин кэрэһэлиир. Онтон Олоҥхо ыһыаҕа саха омук уус-уран айымньытын тарҕатар, кэнчээри ыччакка көрдөрөр уонна билиһиннэрэр аналлаах. Саха сиригэр Олоҥхо ыһыаҕа ыытыллыбыта 13 сылыгар барда. Ол аата 13 улуус аайы Олоҥхо ыһыаҕар ыраахтан-чугастан ыалдьыттары көрсөн кэллилэр. Кинилэргэ Олоҥхо ыһыаҕа буолан ааспытын бэлиэтинэн билигин Аал Лук мастар тураллар. Эҥсиэли хочото, Нам улууһа, 2019 сыл. Үрдээх үчүгэй сиргэ бу олоҥхо түһүлгэтэ тутуллан, Аал Луук мас туран, икки туос ураһа оҥоһуллан, бу буолар сирэ сүрдээх кэрэ, дьэрэкээн көстүүлээх. Уонна бэйэтэ оттон Эҥсиэли хочо тыына, улуу эбэбит Өлүөнэ баар оттон эмиэ күүс-күдэх эбэр буолла. Бу биһиэхэ. Бу манна үлэ-хамнас күөстүү оргуйа турар. Биһиги тэрийэр бөлөх бэс ыйын хаҕалыныытыгар кэлэммит Нам улууһун нэһилиэктэрин кэрийбиппит. Көҕүлээһин, дьону иитии, бу олоҥхо ыһыаҕын суолтатын, ис хоһоонун туһунан кэпсээбиппит. Ону дьон истэн оттон үөрбүттэрэ. Уоннаттан олоҥхо ыһыаҕар кыттыахтаахпыт диэн оттон турна сылдьаллар этэ эрдэттэн. Онтон була биһиги бу Зоя Гаврильевна Попова, Майя Николаевна Власьева суруйбут сценарийдарын ис хоһоонун кэпсээбиппитигэр өссө астыммыттара. Ыһыаҕы арыйар үөрүүлээх түгэн Нам улууһуттан төрүттээх саха чулуу уолаттарын аатын үйэтитииттэн саҕаланна. Кинилэр Саха сирэ Россияҕа государственнай сыһыанын олохтооһуҥҥа оҥкулу уурсубут дьон. Одун хаантан оҥоһуулаах, Чыҥыс хаантан ыйаахтаах, Дьылҕа хаантан төрүттээх, киһи киэнэ кэрэмэһэ, урааҥхай киэнэ чулуута, өһөрөр күүһү үрэйэн сомоҕо тутуллохтообут, кэтит кэскили тэниппит, ыраахтааҕы билиммит, Мымах кинээс. Максим Кирович Аммосов, советский государственный и партийный деятель, активный участник борьбы за установление советской власти в Сибири, вместе с Платоном Аюнским сыграли решающую роль в образовании Якутской АССР. Дорогие друзья, пусть Исэ Холонко принесет мир и счастье в наши сердца, благополучие вам и изобилие. Олоҥхобут ыһыаҕынан итии-истиҥ эҕэрдэ! Байылыат олоҕу, дьолу, хоргуну! Тапталлаах Сахабыт сиригэр, улуу дойдубут Россияҕа, Олоҥхобут ыһыаҕа сахалыы ньиргиччи уруй! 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 Бу ыһыаҕы намнар кыралыын-улаханныын кэтэстилэр. Ыһыах кинилэргэ буоларын туһунан суон сурах эрдэттэн иһиллибитэ. Олоҥхо тэрээһинин үйэтитэр сырдык күммүтүгэр күммүт кытта чаҕылхай, халлааммыт кытта арылхай. Бүгүҥҥү күҥҥэ дьон-сэргэ санаата көтөҕүллэн, бэйэ-бэйэлэрин эҕэрдэлэһэллэр. Уонна бу билигин улуус дьонун-сэргэтин сомоҕолуур түмэр хаамыы Олоҥхо дьиэтиттэн киин уулуссанан ааһыаҕа. Нам улууһун олохтоохторо ыһыах буолуон ый иннинэ Өлүөнэ эбэҕэ сүгүрүйэн, айах тутан, ытык маска салама ыйаан, алгыс этэн, айылҕаттан көрдөһөн, сиэр-туом толорон, айыылартан көрдөһөн тураллар. Ыһыах аһыллар үөрүүлээх түгэнин режиссер Руслан Тараховскай туруорда. Ааҕалларынан тыһыынчаттан тахса киһи кыттыыны ыла сылдьар. Норуот биир киһи курдук тыынан сомоҕолоспута көстөр. Бэйэм Олоҥхо ыһыаҕыгар диэн маҥнайгыбын сылдьабын. Ол иннинэ Чурапчы улууһугар бараары гыммытым табыллыбатаҕа. Ол иһин бу быйыл Нам улууһугар мин бэйэм ийэм төрөөбүт уһаабыт дойдутугар буолбутун наһаа үөрэбин. Ону мин ханаабар тэрээһинэ туох наһаа үчүгэй үрдүк таһымнаах, дьоннор бары таҥнан-симэнэн бэлэмнэнэн кэлбиттэр. Уонна хаҥа үчүгэй көстүүлээх хаҥа мас оҥоһуктар элбээбит. Мин бу түһүлгэтигэр, ыһыах түһүлгэтигэр кыра эрдээхпэр сырыттаҕым дии. Уоннаах, уон биирдээх иһин хааспар. Ону мин өйдүүрбүнэн олох кыараҕас кып-кыра сир этэ. Онтон билигин көрдөхпүнэ наһаа барыта үчүгэй баҕайы кэҥээбит, наһаа сырдык, бу айылҕа ортотугар олорорбут наһаа үчүгэй эмиэ. Ханна эрэ ырааһыйа сир, ханна эрэ от-мас, ойуур быыһыгар. Онон наһаа санаабар үчүгэй. Ону таһынан аһыллыыта эмиэ наһаа дьэрэкээн буолла, наһаа интэриэһинэй, сир-туом быһыытынан барыта тутулунна дии саныыбын, бэйэм эдэр ыччат быһыытынан толкуйбунан. Алгыһа кырдьык да алгыс баһа туолла, алгыс баһа сыаланна. Уонна бу дьону-сэргэ кытта тиийэн наһаа үөрэ-көтө сылдьабыт. Дьоннорбутун көрүстүбүт, эдэр ыччат, оҕолор бары бииргэ буолан наһаа үөрдүм. Олоҥхо өбүгэ бэлэҕэ уостан уоска бэриллэн күн бүгүнүгэр диэри тыыннаах кэлбитэ сүдү күүс буолар. Төрүт тыл саамай сүөгэйин иҥэринэ сылдьарынан сахалар киэн туттар уус-уран баайбыт. Былыр өбүгэлэрбит олоҥхоһуту өссө айыы киһитинэн билинэллэрэ. Күндү мааны эбэбиэт. Олоҥхо ыһыаҕа 21 үйэҕэ ыҥырыы быраҕар. Глобализация киэҥ хардыытыгар бэриммэккэ, өбүгэ үгэһин сайыннарар сыаллаах олоҥхоһуттар күрэхтэһиилэрэ ыытыллар. Саха сирин улуустарын аайы билигин даҕаны олоҥхоһуттар баалларын сөхтөрөр. Ол туоһутунан хас сыл аайы олоҥхоһуттар сүрүн ыһыахха түмсэр буоллулар. Мин бу бөлөххө былырыыҥҥыттан киирэммин толоробун. 36 һааскын холобура бу туоллун даҕаны ыччат сааһыттан тахаҥын улахан дьоннор түһүлгэлэригэр киирэн күрэхтэһэр буоллаҕын. Манна буоллаҕына бу һаастарын тухары эппит алта уоннарыгар, алта уон биэстэригэр диэри һаастарын тухары олоҥхолообут ытык кырдьаҕастары кытта тэбис-тэҥэ күөн күрэс быһыытынан бу олоҥхону толорон күрэхтэһэҕин. Мин бэйэм буоллаҕына бу устудьуоннуур сылларбыттан Бүлүүтээҕи педколледжка бу үөрэнэ сылдьаммын аан бастаан олоҥхолоон хаҕалаабытым. Ол кэнниттэн оттон бу биирдиилээн олоҥхоһуттар кэккэлэригэр олоҥхо ыһыаҕын көтүппэккэ хас биирдии ыһыахха күрэхтэһэн былырыын Алдаҥҥа буолбут олоҥхо ыһыаҕар улахан дьоннор Бу толорууларыгар иккис миэстэ буолан кэлбитим. Онон Кыыс Дэбэлийэ олоҥхону Николай Петрович Бурнашов олоҥхотун барытын бүтэрбитим. Быйыл буоллаҕына бу бэйэм биир дойдулааҕым Прокопий Прокопьевич Эдрахинскай Бэдьээлэ Дьырыбына Дьырылыатта Кыыс Бухатыыр олоҥхотун бэлэмнээммин кэллим. Онон оттон дьэ бу олоҥхону дьоннор, онно манна кэлбит ыалдьыттар, оҕолор, ыччаттар сэргиэхтэрэ диэммин күн аайы бу бэйэм бэйэбин кытары бэлэмнэнэммин үлэ-хамнас быыһыгар быллаа дии. Уонна то бу олоҥхону бу оҕолорум даҕаны сөбүлээн толороллор, үөрэтэр оҕолорум. Ону тэҥинэн ыччаттар уонна то улахан дьоннор бөлөхтөр эмиэ бу олоҥхону элбэхтик толорбут буолан, бу олоҥхо хада эрэ бэйэбэр чугас. Уоннаттан бу биир дойдулааҕым олоҥхото, онон кини олоҥхотун бу киэҥ эйгэҕэ таһаарар суолталаах диэммин бу олоҥхону таламмын, Дьырыбына Дьырылыатта Кыыс Бухатыыр олоҥхону толоробун. Саха итэҕэлинэн уус идэтэ улуу суорун айыы биэрбит үс сүрүн идэтиттэн биирдэстэрэ. Бу ыһыахха уустар күрэхтэрэ киэҥ сэҥээриини ылла. Республикаттан 11 хомуур хамаанда бэйэлэрин дойдуларыттан аҕалбыт болгуоларынан тимир уһааран көрдөрүөхтээхтэр. Күрэхтэһии биир сүрүн уратыта уустар уһаарбыт тимирдэриттэн бэйэлэрин оҥоһуктарын оҥорон таһаарыахтаахтар. Манна барыта хамаанда биир тэҥ кэрдиискэ турар. Ол курдук ким кыайара баччааҥҥа ыла биллибэт. Бэйэлэрэ тимир урудааларын бэйэлэрэ бэлэмнээн кэлиэхтээхтэр. Кинилэргэ 25 килограмм үлтүрүтүллүбүт таас биэриэхпит. Ол кэнниттэн биэһэн киилэ көмөр биэриэхпит. Дьэ кинилэр бэйэлэрин маастарыстыбаларын бары мындыр сатабыл мындырдарын сатабылларын барытын ууран туран бу күрэххэ бэйэлэрин сатабылларын көрдөрүөхтэрэ. Уонна онтон саамай интэриэһинэй диэн булуа буоһуктар оҥоһуулара барыта биир буолбатах. Манна төрүт үгэс быһыытынан Нам хамаандата симиир оһоҕу оҥорон көрдөрдө. Ону таһынан атын даҕаны хамаандалар оһохторун көрдөххө, төһө даҕаны биллибэт буоллар, кыра-кыра уратылаахтар. Дьэ манна бэйэлэрэ хайдах быһыылаахтык уһаараллара, хайалара сатабыллааҕа манна көстүөҕэ. Тугун бу бу күөттиэн тимиргэ оһоххо уһаарарга специально салгын биэрэр күөт мех диэн. Тада мантыкпы билин үлэҕэ бу киирээри турар. Кыттыһыа та билин көрөгү курдук күүскэ уһаара турар бу. Салгынын сүүдүк биэрэр. Онон эрэх турах күөт биһэ сүүдүк үлэлиэ. Ону таҥаттан билин бу урудаабытын бытарыта турабыт. Барыта биир таҥ буолуохтаах. Биһи анаабытыгар холобура 4-5 5-6 миллиметр курдук курдук гранула курдук оҥоро сатыыбыт. Хотя биир таҥ умайар диye. Аары бытархай буллаҕына умайыыта ууллан такыыта олох атын булаалар. Ол иһин бэйэбит бэйэбит кэтээн көрүүбүтүнэн оннук. Оһохпутугар бэйэбит эмиэ туһунан көрүүлээхпит. Ол курдук бу симиэ оһох оҥордубут олох атын. Холобура бу манна көрөргө курдук сулата барыта буорунан симэн, дүлүҥү симэн оҥордубут. Манна бу бэйэтэ чинчийии үлэмиэ дүлүҥ оһох диэн, симиэ оһох диэн. Манныгы иккитэ боробулаан көрдүбүт, тургутан. Билигин бу үһүс тургутааһыммыт. Онтон көрдөрүүтэ үчүгэй. Манна даҕаны көрдөрүө диэн эрэнэбит. Түҥ былыргыттан кэлбит төрүт өбүгэлэрбит дьарыктара этэргэ дылы олоҥхону кытта ыкса ситимнээх дии саныыбын. Наадалаах. Биһиги инники кэлэр көлүөнэҕэ мантыкайбытын туппутунан олордон биэриэхтээхпит. Тимир уһаарыта бэйэтэ туһунан уһун үлэ. Бэриллибит 25 киилэ урууда тутатына биир гына кутуллубакка элбэх кыра чаастарга араарыллан күн аҥаарыгар тиийэ кутуллуон сөп. Төһө да уопсай ньыма биир буоларын иһин хас биирдии уус туспа бэйэтэ албастардаах буолар. Ким эрэ уруудаттан кутар кэмин арытын аччатан кыра-кыралаан элбэхтэ кутар, сорох уһатан аҕыйахта уонна элбэҕи кутар. Кирдээх тимири ол эбэтэр шлагы таһаарыыны уустар бэйэлэрин истэригэр ииктэтии диэн ааттыыллар. Түмүгэр уһаарыллан тахсар тимир хаачыстыбатыгар элбэх түгэн дьайар. Урууда састааба, оһох оҥоһуута, кутуу кэмин арыта, уус туттуута, хаптыыта уонна биир улахан орулу оонньуур хамаанда бэйэтэ ылар. Хамаандалар күн аҥаара уулларбыт тимирдэрин түүн үөһүгэр биирдии-биирдии таһаарталаан саҕалаатылар. Нам улууһун хамаандатыгар долгутуулаах түгэн үүннэ. Этэҥҥэ иһин таҕыста анатан ууга ыйаан көрөөһүҥҥэ көстүөр. Төһө бырыһыан тахыбыта. Сөп соҕус буолара буолуо. Аһарым айыы хуох курдук сылаак тэһин бэйэтин кэминэн оробуна баар. Үс күммүт үс күммүттэн иккитэ сылаак курдук буолар эбит. Оһох үөһэ айахпыт арыый улахан курдук. Ону аны мүрүтүөххэ наада диэн токуй баар. Үөһэ Бүлүүлэртэн үөрэх. 8 кило 605 грамм. 8 кило 605 грамм таһаардылар. Аны билигин ууга иибит. 720 грамм. 720. 6 кило 720 грамм. Онуохан аҕараһын тимир буолла. Биһи да тахха бырыһына. Онтон шүй. Ол урудаабытыттан булуон сөп. Талааһына, аҥардас талааһыныгар. Онно холобура маан бытарыта олороммут көрдөххө харалар бааллар этэ. Ол ата биримистээх. Ол иһин итинтин эмиэ болҕомто ууруохха наада. Биримистээх иһин биир сылаага элбиирэ биллэр биллаа дии. Ол иһин буурай дьүһүнүн болҕомтолоохтук талыахха наада. Аҥардас талыыга элбэх холобура бырыһыаҥҥа таһаарыыга ити улахан оруолу ойуур. Отон бу ханнык баар ыһыахха холобура биһиги хайыы кэлэбитий диэн буолар буллаа дии. Ону холобура биһи манна күн хаамай уһаан турар кэм кэмигэр холобура кэлэммит ыһыахха түмсэбит, алгыстанабыт, оһуохайдыыбыт, кымыс иһэбит уонна оттон ханнык баар ыһыах бу былыр-былыргаттан бу күрэхтэһиитэ суох ааспат. Время. Тимур олох молодец. Сене баары көрдөр. Дыгын ыспыт ыһыаҕыттан саҕалаан кэлбит үгэс билигин национальнай многоборье аатын ылан официальнай спорт көрүҥүнэн биллэр. Ханнык баҕарар ыһыах буоларын курдук күүстээхтэр күрэхтэһиилэрэ суох ааспат. Саамай кэтэһиилээх түгэн. Билигин ыытыллар Олоҥхо ыһыаҕыгар Үрүҥ Уолан күрэх биир уратытынан уонаҕыһын туола илик бөҕөстөр кыттыыны ылаллар. Күрэхтэһииттэн үчүгэй баар бүгүн кэлэн 12 оҕо кэлэн кытта сылдьар. Билигин ыстаныы түмүктэннэ. Мас тардыһыыта түмүктэннэ уонна тутум эргиир түмүктэннэ. Билигин өссө икки көрүҥ хаалла, хапсаҕай уонна сүүрүү хаалла. Ото бу оҕолор буолан арыычча трамбалаах оҕус буолуу диэн таас көтөҕүүтэ суох. Манна оломнор сүүрүү киирэн биэрдээди. Ото көрдөрүүлэр улахан дьон таһымыгар холоотоххо холобур бу оҕолорго көрдөрүүлэрэ олоҕо үчүгэй. Холобура отуттан тахханы биир уол ыстаныыга түстэ. Тутум эргииргэ бастаабыт уол холобура биэһин аҕыс. Мас тардыһыытыгар буллаҕына оттон били контактнай көрүҥ буолан туох буолар. Киисии тыҥааһыннаах баа киисилэр буоллулар. Бэйэлэрин истэригэр биэс уол 12 уолтан биэһэ баҕас барыта тэҥ баайыылаах уолаттар. Бөҕөстөр хас көрүҥ аайы ылбыт миэстэлэрэ ахсаан быһыытынан ааҕыллан, түмүккэ саамай аҕыйах ахсааннаах кыттааччы муҥутуур кыайыылаах аатын ылар. Ол иһин күрэхтэһии хаамыыта түмүгэр диэри тыҥааһыннаахтык ааһар. Николай Дьяконов манна тренер эрэ быһыытынан сылдьыбат, кини манна төрөппүт уола кытта сылдьар буолан икки бүк долгуйар. Кыайыыга дьулуур, тулуур, уопуттаах спортсменнар сүбэлэрэ-амалара уонна күүстээх бэлэмнэнии кыайыылааҕы таһаарда. Салгыы чэйдик дьарыктанан, бэҕэт талбыт көрүҥнэргитигэр дьоҥҥут эһэргэҕитин бэҕэтин үөрдэн, өссө улахан кыайыылары баҕарыаххайын! Кыайыы кыайыыга ситимнэннин, үөрүү үөрүүгэ ситимнэнэн, үрдүк үөрүү эрэгэйдии турдун! Күрэхтэһии тэҥҥэ ааста. Сүүрүүгэ кыра туохтар такаһартылар. Оттон били туох буоллай? Опыт суоҕуттан инник таккар. Инник буолааччы. Бу Славаны бүгүн ото уолбун эҕэрдэлиибин. Бүгүн бу олоҥхо ыһыаҕын оҕолорго многоувериятын кыайбытынан эҕэрдэлиибин. Онно инникитигэр өссө ситиилэри баҕарабын. Төһө да хас биирдии спортсмен бэйэтин толору биэрэн туран сылы быһа дьарыктаммытын иһин күөн күрэс аата күөн күрэс. Манна кыайыы уонна хотторуу аргыстаһа сылдьаллар. Кыайыыны хонуу бэйэтэ быһаарар. Онтон суолтата диэн оттон бу биһиги саха омуга төрүт өбүгэлэрбит хааларбыт оонньуулара бу маннык салгыы бу билиҥҥи биһи бириэмэбитигэр кэлэннэр өссө салгыы сайдан чэчирии тураллара кэрэхсэбиллээх буоллаҕа дии. Уонна биһиги эмиэ бэйэбит бу сиргэ төрөөммүт ытык иэспит буоллаҕа дии. Бу өбүгэлэрбит бу биһиэхэ хаалларбыт көрүҥнэрин биһи өссө бу билиҥҥи хаҥа үүнэн эрэр көлүөнэҕэ өссө хаалларарбыт ол өссө кэрэхсэбиллээх диэн. Бу турар бэбин аппыт. Бу Буссафал диэн аппыт аата. 800 метрэҕэ сүүрүөхтээх. Ону бу кыайары бэлэмнэнэн хайыы турар сүүрээри. Бэлэммэт! Бардыбат! Ханнык даҕаны ыһыах ат сүүрдүүтэ суох ааспат. Манна эмиэ бэйэтэ туспа сөбүлээн сылдьар көрөөччүлэрдээх, ураты оргуйа турар эйгэлээх уонна кыттааччылардаах. Ат сүүрдүүтүн спорда сайдан, саха ата эрэ буолбакка, тас дойдуттан кэлбит боруодалар эмиэ кыттыыны ылаллар. Ол эрэн бу күрэххэ ат күүһүгэр эрэ эрэнэр сыыһа, манна жокей сатабыла, сымсата эмиэ оруолу ылар. Ата жокей кистэлэҥ диэн каккын чувствуйдуоххун наада буолла. Аккын чувствуйдуоххун наада, тыын ылларыаххын наада, ровно маны хаска баран иһэрин, соперниктаргын көрүөххүн наада, атын атын сылгылары сүүрэн истэхтэринэ. Ону тыын ылларан, хайаан, чэ тугу элбэх була. Пинишка дылыһын биир олох сүүрдэн тугун тугун билиэххин наада. Кыаҕын. Бастакы сүүрүү эдэр аттартан саҕаланар, манна икки саастаах тыйдар 800 метрэ уһуну сүүрэллэр. Ол кэннэ үстээхтэр 1200 километры бараллар, итинник 10 километргэ тиийэ сүүрүөхтэрин сөп. Быйыл саҥа кыттар Буцефал жокейын кытары өйдөһөн, биир ситим буолан бастакы 800 метрэҕэ тэҥнээхтэрин булбатылар. Буцефал бэйэтэ ханна эрэ оннук утуйан хаалбыт курдук этэ сүүрүү иннинэ. Ону ханна эмэ халлаан ааппыт. Утуйа сылдьар дуу, туох дуу диэммит. Онон бараммыт кыратык ичитэн кэлбитим. Олус сэргэх баайа этэ. Аны ити тренербэр Степаҥҥа эппитим. Сэргэх эбит, аты тут, аты хайыаххайын диэммин эппитим. Аны кини истэн кыратык баай туруорбуппут. Уонна ити мииммиппэр, ити старка мииммиппэр эмиэ олус сэргэхсийэн хаалбыта. Уонна бара сразу кыайарбын чувствуйдаабытым. Хайда эрэ маннык как уверенно бар барбытыгар оннук уонна ити кыайан кэллэхпит дии. Сахаларга күн тахсыытын алгыһа саамай күүтүүлээх түгэн. Этэҥҥэ уһун кыһыны туораан сайын кэлбитин уруйдуур кэм. Алгысчыттар бу күн үрдүк айыылартан сайын үтүөтүн көрдөһөллөр. Айхал айалыытым, айалыытым наманса, аан дойдум иччитэ, аан алахчын эбэ хотунум, сирим дойдум иччилэрэ, сир түннүктэрэ, улуу кырдьаҕастар, көмүскэ санаалаах хотун иитэри. Үктэнэн тураммын, аал уот оттон алгыс этэрбин көҥүллээн диэн, сүһүөхтээ бэйэм сүгүрүйэн, хоолдьуктаа бэйэм хоҥкуйан көрдөһөн эрэбин. Мин санаабар алгысчыт диэн киһи саха киһитэ барыта алгысчыт. Ханна бардар даҕаны иһин биир төрөөбүт алааһыгар киирэр, үөрэнэн кэлэн баран иһин дьиэтигэр кэлэн алгыстаа алгысан алгырдьы. Холобура кустуу бардаххына байанайдаах буоллум диэн алгыстыыр дьигин эмиэ. Ол мин санаабар алгысчыт киһи диэн айдарыылаах да киһи баар, киһи бэйэтин да алгысчыт оҥостуон син. Холобура дьиэҕэ киирэҥҥин дьиэҕин алгыстыырым ол иһин били алаадьы буһара тураҥҥын киҥинэ-киҥинэ ыллаатахха алаадьын алгыстаах буолар. Аска эмиэ. Холобура ынах ыгыгар эмиэ. Олорор аны тойуктуу-тойуктуу иһин бил киһи, киһи барыта санаата оннук буолла. Саха киһитэ барыта алгысчыт дьигинэ. Алгыс бүгүҥҥү күҥҥэ суолтатын сүтэрэ илигин кэлбит дьон ахсаана дакаастыыр. Хас биирдии киһи манна бастакы күн сардаҥатыттан күүһү иҥэринэн, күүс-уох ылан санаатын сааһыланар. Бүгүн бэс ыйын 21 күнүгэр саамай уһун күн турар кэмэ. Күн саҕахтан хайдах тахсара, халлаан туруга туспа суолталаах уонна бэлиэлээх буолар. Күн былыт кэннигэн баар буолла быйаннаах буолар диэн. Холобур өссө кэлэн ардаабыта туолла. Кырт бу сардаҥ күн сардаҥата былыт кэнниттэн тахсара хаамай үчүгэй көстүүтэ диибин. Күн өссө таҕыстаҕына өссө үчүгэй буоллаҕа дии. Дьоҥҥо энергиятын берер. Онтон бүгүҥҥү күн тахсыыта буяннаах үчүгэй сайын буолуо дии саныыбын мин. Олоҥхо диэн оттон бу саха төрүт үгэстэрин, ырыатын-тойугун, хомоҕой хоһоонун барытын бэйэтигэр сүһэн илдьэ сылдьар улуу улахан көрүҥ буолар. Онуттан бу олоҥхолуур киһи хас биирдии киһи олоҥхоһут буолбат. Ол курдук дьэ бу айылҕаттан эмиэ бу манна талааннаах, дьоҕурдаах буолуоххун наада. Ол курдук элбэх тылы өйгөр түргэнник тутар, туттан-хаптан дьэ бу тылы тыл суолтатын дьоҥҥо тириэрдэр, ону тэҥэ буоллаҕына бу кылыһахтаах, дорҕоонноох, тойуктаах буолуохтааххын. Онон бу олоҥхо холобура оҕолор үөрэтэллэригэр, ыччаттар үөрэтэллэригэр бэйэлэрин ийэ тыл сүмэтин билэ үөрэнэллэр. Дьэ уонна бу тыл кырааскатыгар, тыл эйгэтигэр сыстаннар бу сахалыы иҥнибэккэ эрэ ыраастык, чуолкайдык саҥарар буолаллар. Норуот номоҕор биллэринэн, урут улуу олоҥхоһуттар үс хонукка диэри олоҥхолорун этиэхтэрин сөбө. Нам улууһугар буолбут 13 республикатааҕы олоҥхо ыһыаҕа эмиэ үс күн ыытылынна. Эҥсиэли хочотугар күн туран биэрэн, куйаас сайынын амсатан, кэмигэр былытынан бүрүнэн, сөрүүккэтэн, бэйэтин кэрэ сиригэр 30 тыһыынчаттан тахса ыалдьыты көрүстэ. Саха сириттэн эрэ буолбакка, дойду араас муннуктарыттан, тас дойдуттан тиийэ ыалдьыттар кытыннылар. Олоҥхо ыһыаҕа хайдах ааспытын ыалдьыттар бу курдук үллэстэллэр. Ыһыах диэн биһиэхэ саха дьонугар саамай-саамай күүтүүлээх саха бырааһынньыга. Онно биһиги бэлэмнэнэбит, ас-үөл аспытын-үөлбүтүн мунньабыт, туох баар аймахтарбытын мунньабыт, биһиэхэ уопсайынан саҥа дьыл курдук буолар. Ыһыах диэн оттон саханы түмэр былыр-былыргаттан илдьэ кэлбит үгэспит буолар булла. Быйылгы бэйэм наммын, онон бу урукку ыһылларга тэҥнээн көрдөххө улахан ыһыах, масштаба да улахан киһитэ сүөһүтэ өлбөх, оннуттан үчүгэйдик, наһаа үчүгэй тэрээһиннээхтик ааста дии саныыбын бэйэм. Хайыны көрсүү уонна бу хаамай баана саҥа сыл саҕаланыыта уонна онтон киһи хахас киһитэ алҕанар буолаадьы бу күн оройугар саамай уһун күн буолар буолар бүгүн онон мехнабар хас биирдии саха киһитэ иһин биир саха киһитин быһыытынан бэйэтин сыллааҕы энергиятын туоҕун ылынар кэмэ. Ыһыах диэн оттон саамай сахалар хаамай бастыҥ саҥа дьыллара буолла дии. Саха норуота хаамай сайыны көссөр, дьылы көссөр бырааһынньыга. Миэхэ ыһыах диэн туох төрөппүттэрбин кытта көрсүһэр, семейный праздник, бириэмэни үчүгэйдик ааһардааһын, күнү көрсөөһүн. Мин бэйэбэр диэн ыһыах диэн бырааһынньык. Ыһыах диэн оттон саха норуота барыта түмсэн саамай сомоҕолоһор кэмэ. Сайыҥҥы саамай бу чыпчаал сайыммытыгар уонна дьэ онтон күүрээннээх от үлэлэрэ саҕаланар кэммит буолар кыһыны кыстырбытыгар. Из всех для меня значит ну, большой красивый праздник, но именно этот Исех для меня это значит Олонхо. Это значит живая устная традиция народа Саха, и я так рада, что я могла услышать живые исполнения Олонхо, особенно исполнение молодых исполнителей, молодых исполнителей, потому что это очень важно, что молодые этим занимаются. Алтан сэргэни ааспыт, улуу тунах ыһыа ыспыт, уйгулаах олоҕу олохтообут уордаах күрүө дьөһөгөй, бэттээх көр, күлүм аллай, мичик аллай. Айыылартан алгыс ылан, күнтэн күүс эбинэн, өбүгэбит сиэринэн түһүлгэлээн олорон, үтэһэлээх эти амсайан, кыынньар кымыһы ыймахтаан, ирэ-хоро кэпсэтэн, оонньоон-көрүлээн, ыллаан-туойан, күнү көрсөн өссө биир саҥа сылга үлэни-хамнаһы өрө тутарга, ылсыбыты ыпсарарга күүс-күдэх иҥэринэн саха дьоно үөрэн-көтөн тарҕаста. Олонхо ыһыаҕын курдук улахан тэрээһини ыытар улахан үбү-харчыны эрэйэр. Ыһыахха анаан Нам улууһун дьаһалтата тустаах фонда арыйан, ким баҕалаах көмөлөстө. Тэрийээччилэр маннык эппиэтинэстээх тэрээһиҥҥэ дьону түмэллэрэ эмиэ туһунан улахан күүс буолар. Онтон Нам улууһун олохтоохторо кыралыын-улаханныын сомоҕолоһуу диэн улахан күүс буоларын билэн олороллор. Биһиги бу фондабыт оттон бастакы регистрациятын кэнниттэн именно бу олоҥхобут ыһыаҕын көхтөөхтүк, кыахтаахтык, тэрээһиннээхтик бардын диэммит бастакы сыалбыт-сорукпут олоҥхо ыһыаҕа. Онтон кэлэр биһиги Максим Кирович Аммосовпыт, Илья Егорович Винокуров. Ити кинилэр юбилейдаах ыллара биһиэхэ бу тэрээһинигэр эмиэ күүс-көмө булуо диэммит оттон бу фонданы үлүтэбит. Оннуттан фондабыт сыала-соруга диэн именно оттон Наммыт улууһун социально-экономическай сайдыытыгар күүс-көмө буолар диэн. Именно инвестиция источник былааныгар үллээн биһиги бу муниципальнай райоммутугар күүс-көмө буолуохтаах. Биһиги бу уон республиканскай Олоҥхо ыһыаҕын ыытыытыгар биһиэхэ күүс-көмө буоллар бу Наммыт сирин олохтоохторо. Манна улууспут киинигэр кэлэннэр, хас биирдии нэһилиэктэр кэнсиэрдээннэр, ол хаччыларын үптэрин-хаччыларын фондаҕа киллэрэннэр, бу пааркабытыгар субботник үлэтин баҕатын үлэлээн хас биирдии тэрилтэ киһитэ, хас биирдии киһи барыта бу Олоҥхо ыһыаҕа үрдүк таһымнаахтык тахтыытыгар олох күүскэ үлэлээтилэр. Онон туһунан оттон бу Наум улууһун дьонун сэргэтигэр махталбын этиэхпин баҕарабын. Биһи бары намнар сомоҕолоһуулаах дьоммут.